ado ndak influencer di Sumbar yang bali followers? Ado. Ado. Sia tu? Muncuang Pencong. Apo maksud Bang buek kayak itu? Abang yang menyinggung kawan-kawan kito yang stroke. Ah, tagline mah. Pangadu pangadak passwordnyo. Itu beda program. Iko program YouTube, wak, ndak program Minang Live doh. Iko karena program yang iko ko masih bukan baru, masih di-remake ulang, jadi Jibi bingung cari tagline-nyo. Harusnyo sebelum take video. Baa kok pas di video baru dicari apo tagline-nyo. Memperpanjang durasi. Nah, jadi, Jib, Dah, dah. Iko awak yang punyo acara aja lah, Bang, nanyo, Bang. Bukan podcast. Iyo tu. Selamat datang di Bukan Podcast. Iyo tu, Jibi Jib. Dan Jibi lah lamo ndak buek iko. Sebelumnyo Jibi lah buek samo Dalip samo Bang Jonan. Dan itu durasinyo pun saketek. Nah, kini ko Jibi nio buek durasi yang lebih panjang bersama bintang tamu kita, yaitu Bang Fajar. Tepuk tangan dulu untuk Bang Fajar. Bang Fajar ko anggota Cinamo Fitgram. Mungkin langsung saja lah ka intinyo, ndak panjang-panjang doh. Cinamo tu apo, Bang? Cinamo Fitgram tu. Urang-urang mikianyo Cino atau Cincau. Apo tu? Ah, jadi Cinamo Fitgram ko singkatan dari cari namo, bahaso Minangnyo. Ang Cinamo sajo mah. Oh, jadi disingkek. Disingkek. Sesimpel itu. Simpel. Jadi nyo, intinyo tu nyo ingin cari namo di muko urang banyak. Bara urang anggota, Bang? Kalau dulu-dulunyo mungkin 15 urang yo awal tabantuaknyo Cinamo. Soalnyo kami tu sebelumnyo tu tim futsal. Tim futsal? Tim futsal, Jibi. Ah, jadi dek gara itu, dek gara kalah ka kalah se main kan. Baa kok ndak kalah dek Jibi ya. Motonyo se manga manang, imbang se ragu. Oh, jadi kalah taruih? Kalah taruih. Ah, mangko dek kalah tu, kami pindah haluan, ingin coba-coba kegiatan lain kan. Ah, kebetulan lo Abang baru bali kamera gitu kan. Jadi cubo-cubo lo buek Fitgram. Kebetulan lo hits-hits lo dulu kayak Chandra Liow. Futsal, futsal. Berarti namo Cinamo ko lah ado sejak Bang main futsal? Main futsal. Sejak tahun bara tu? Tahun 2012 atau 13. Lamo je ya. Berarti dulu tu Cinamo sajo? Cinamo saja. Kini kita lah di video di Fitgram kan, tambah Fitgramnyo. Itu isinyo anak-anak kompleks nyo? Anak-anak komplek, anak-anak sekitaran rumah Bang lah. Anak no lab. Anak-anak pengangguran. Bujang lapuak. Bujang lapuak. Ente mau saya aduin sama pacar ente. Jangan. Kan bercanda. Yang bisa ngedit di Cinamo sia? Yang bisa ngedit, kalau di laptop mungkin Abang sorang sajo ya. Tapi yang kalau dulu-dulunyo, yang awal-awalnyo ado baduo. Si Rido namonyo, nyo samo-samo di kafe lo. Tu Bang Kaluannyo. Ah, iya. Nyo karajo di lua kayak wedding gitu kan, jadi nyo sibuk situ. Nah, jadi otomatis tu Abang yang ngedit sorang tingga lai. Kalau yang di HP anak-anak tu bisa sih, cuman inyo ndak nio. Tu nyo barekan ka Bang? Iyo, barekan, Ang sadang ngedit. Tu manga Bang amuah lo? Iyo, demi kemajuan akun Cinamo Fitgram. Iya. Dari setelah futsal, masuk terjun ke dunia Instagram atau buek video tu tahun bara? 2016 atau 17. Berarti total jo kini lah bara tahun tu? Cinamo. Ya. Anam mungkin, anam atau limo lah. Duluan mano pado Saparo Gilo? Rasonyo dulu Cinamo. Dulu Cinamo. Oke, Saparo Gilo. Kalau Saparo Gilo caliak video ko, tolong tanda. Manantangnyo, Dagil. Manantangnyo, nah. Itu yang nio tanyo tadi. Bang Fajar kan sorang tu. Maksudnyo sorang pandai ngedit. Oh. Di Cinamo, ngedit di laptop ya? Ah, iya, iya. Yang macik akun? Yang megang akun kini lo ado batigo je. Sebelumnyo baduo, Abang samo si Raffi. Si Raffi tu yang rambuik gondrong tu ya. Ya, dia, Bang. Ya. Nan ciek lai baru Bang gin patang corona ciek untuk ma-handle story. Oh, I see, I see, I see. Aktif story Cinamo gitu. Kan Abang yang mengedit, Abang lo kebanyakan talentnya, baa Abang sih mengakuisisi akunnya? Maunya seperti itu. Tapi ya, tidak lah, tidak. Tidak. Obrolan yang benar tuh yang awal ya. Kita ini satu tim yang solid, ya kan, guys? Agak tapaso wajahnyo mangecek sabanta. Bang, kan karakter yang baru-baru ko cukup famous lah, karakter Muncuang Pencong. Apo maksud Bang buek kayak itu? Abang yang menyinggung kawan-kawan kito yang stroke? Ah, ndak stroke pun, Jeb. Ah, jadi kan. Bukan, iko Jibi mewakili pertanyaan netizen yo. Soalnya ada netizen yang beranggapan Abang tu mencimeeh orang-orang yang sorry to say, kawan-kawan kito yang sedang menderita penyakit stroke gitu. Ado yang mangecekan abang tu mancimeeh urang kayak itu. Tolong diklarifikasi sih ini. Emang ado urang komen? Ado yang mangecekan kayak itu. Cuman kayak haters lah. Sampai ka situ pikiran urang nak. Sampai ka situ. Jadi ceritonyo, Jib, ado di dakek rumah abang tu kayak uda-uda. Oke. Uda-udanyo tu, Pemuda situ. Pemuda situ, caro ngeceknyo gitu, Jib. Persis kayak itu. Itu. Oh, ya. Oh, cuman ndak selebay yang mambuek. Kayak lebay kayak abang tu, cuman di video tu bang lebay kan. Iya, iya, namanya aja peran. Itu yang bang terapkan ke karakter video ci namo, kayaknyo asik juo ko, cek bang kan. Itu baru dapek nak, Bang? Karakternyo baru dapek nak? Baru. Alah 2 tahun lah. Jadi ndak ado bermaksud menyindir siapa pun. Ado doh, memang maniru abang tu, abang tu gayonyo paham-paham lo kan, tau lah. Uda-uda kalau jadi adiaknyo bapaham-paham bang modelnyo. Abang. Iya. Ado si Bo. Ah, model itu. Abang tu emang preman lo ndak? Ya, termasuk preman situ juo lah. Nyo tahu ndak abang memerankan kayak itu untuk meniruinyo gitu? Kalau akun Cinamo Fitgram nyo tahu, cuman kalau karakter bang maniru kayak nyo, entah ndak, mungkin ndak tahu nyo. Cuma nyo mancaliak abang kayak itu, nyo tahu ya. Tahu, tahu. Cuman inyo ndak tahu ba asal mula dah. Ah, asal mula. Di siko lah nyo tahu ya. Boleh disabuik nama bang, indak? Indak, indak. Lai pemuda-pemuda situ lah ya. Ah, iya, abang-abang awak je. Iya, iya. Jujur ya, jujur. Ko agak beralih dari otak awak tadi. Abang bisa manyabuik konten, kan wak kito kan konten kreator tibo kini kan. Bang bisa manyabuik konten kreator ko pekerjaan atau indak kini? Kalau kini, iyo. Iya. Bisa disabuik kalau inyo alah menghasilkan dari kontennyo tu. Kalau indak, bebek konten biaso sajo tu alun pekerjaan. Berarti Bang bisa Sampai nyo dapek iko lo baru bisa disabuiknyo. Mulai mengerti Bang konten kreator tu ternyata menghasilkan pitih tu baru-baru ko atau Bang? Baru-baru abang apolah, baru-baru masuak ka Minang Live. Ah, baru diajak dek Dalip. Tapi video. Tapi sebelum tu lah dapek je Cinamo project-project nak. Alah dapek, cuman kecek bang iko paling ko kayak nambah pitih lanjo atau apo. Ah, itu cek. Itu cek yang awak tanyan. Kalau misalnya bang dapek project, kan Cinamo nan dapek tu kan. Tu baa caro pembagiannyo ka anak-anak tu? Pembagiannyo kami tu indak bagi per orang doh, Jib. Tapi? Disimpan di kas. Ah, beko kami kalau ado pai jalan-jalan, ah, itu kami pakai. Pai ngumpul-ngumpul, itu kami pakai. Ado lo kasnyo? Ada dong. Sia macik kasnyo? Lai dak bakorupsi? Eh, lain. Indak. Cuman ado beberapa project yang kami bagi. Cuman Kalau apo spesifikasinyo? Kenapa ado yang dibagi, kenapa ado yang indak? Oh, dek. Kalau yang dibagi itu mode apo? Kalau yang indak dibagi itu mode apo? Dibagi itu misalnyo pitihnyo saketeknyo. Ah, tu bagi sajo lah, kan saketek dapek tu nyo. Kalau banyak tu kami simpan biar samo-samo awak marasoan. Kok nak banyak yang dibagi? Tabalik kan? Ayo memang itu konsepnyo. Itu yang terjadi di Cinamo, Jib. Itu maksudnya apa? Demi menjaga solidaritas atau apa? Solidaritas aja. Jujur, Bang lebih suka dapek project dari pemerintah atau swasta? Swasta. Baa tu? Agak ribet kalau jo. Pemerintah Zimbabwe maksudnya. Oh iya, Zimbabwe. Lebih suka pemerintah Zimbabwe atau pihak swasta Zimbabwe? Ndak nio berkaitan jo pemerintah kayak tu. Baa tu? Ndak. Alun lah, alun mumpuni kayak tu. Biarlah awak main aman sajo lah. Oh, ndak. Tapi pernah ndak dapek project? Pernah ado tawaran gitu. Oh, tapi ndak Bang terimo? Ndak. Lah diskusi jo anak-anak kan, bako, budgetnyo gadang ko, man. Ya. Si Ijip pernah lah kan? Pernah. Ah, Bang dapek lo tu Cinamo tu. Tapi setelah dipikirkan bersama, akhirnyo kami menolak. Gara-gara apa alasan? Alasannyo beko, "Oh, ko sensitif ko mah, sensitif ko mah." Beko dikecekan dek followers kan, "Baa Cinamo politik lo main mah." Oh, iko Bang maksud politik, urang-urang partai ko? Ah, iyo. Oh, ndak, yang awak maksud tu dari pemerintah, kayak instansi pemerintah Zimbabwe nyo, kayak mungkin dinas Zimbabwe nyo mungkin, atau dinas-dinas di Zimbabwe nyo tu, ha. Pernah ndak? Alun lah. Oh. Kalau awak sih, saran awak emang bagus di swasta. Kalau awak pribadi, Bang, bagus tapi swasta. Karena kalau dari pemerintah Zimbabwe, ribet. Ribet. Pemotongan pajaknya banyak. Dong. Ya, itu di Zimbabwe. Oh, kalau di siko aman. Di siko royal. Royal, Bang. Kreator siko. Iyo, gara-gara pemerintah. Pemerintah. Ya, itulah. Anjir. Oke, ndak usah lah banyak-banyak. Oh, beberapa pertanyaan terakhir se lai ko, untuk Bang Fajar. Menurut Bang, ado ndak influencer di Sumbar yang bali followers, baik itu selebgram, konten kreator, atau ado? Jawabannya ado atau indak se? Ado. Ado. Sia tu? Sabuik alo, guys. Mereka bacakak kami. Oh, berarti orang terdekat. Ngomong. Berarti orang terdekat dong. Bisa disabuikan terdekat lah. Terdekat ya? Iya. Lumayan. Kayak GB. Eh, awak ori yo. 40.000 follower pas video ko di-tag, ori. Ori yo. Oke. Sia influencer yang ndak Bang suko, inisial? Inisial. Kalau ndak dio nyabuik ndak apa. Yang ndak Bang suko, maksudnyo? Suko ndak ado sih, cuman ah, biarlah gitu sih, Bang. Ndak strike sih, Bang, gitu. Ndak suko. Cuman, Bang, indak nio, anu tu kayak bodo amat lah gitu, ndak nio tahu-tahu bana tentang inyo. Bang, ko terakhir lah, ko ndak usah banyak-banyak, ko terakhir. Baa menurut Bang, selebgram atau influencer atau apapun itu yang inyo bali followers, tapi inyo magiah rate tinggi ke klien? Nak duit. Apa tu maksudnya tu? Oh. Iyo, pikia se lah, anggaplah jadi urang mambayia ka awak supayo nyo dapek feedback. Awak bali lo follower palsu, nak do feedback dari nyo. Ah, hampo se dapek di urang tu nyo. Ah, guno bali-bali follower tu. Ibo awak jo urang yang ma-endorse ka awak tu. Jawaban Bang Fajar masih aman. Sero kayaknya jo Dalip otan. Oke, thank you lah nonton. Jangan lupa subscribe channel GB, subscribe dulu channel YouTube Bang Fajar, dan follow Instagram kami berdua. Oke, terima kasih. Bukan podcast GB, iyo tu.